Ei ole vaja, aitäh. Kes on täna Jumala kohta tulnud, et osa saada Jumala laste ühisest kogunemisest ja Jumala vaimu puudutusest, õpetusest. Ja see on nii oluline, et koguduse inimesed, keda Jumal on kutsunud, ei jääks kõrvale koguduse tegemistest, sest kogudus on selline koht, kus kristlane on, kuidas ma ütlen, nagu hoitud või kaitstud või et kui sa jääd üksi, siis sa oled nagu huntide keskel, kui sa oled siin, siis see on turvaline keskkond, kus Jumala vaim saab sind üles tõsta, õpetada ja varustada kõigeks, mis sul on vaja. Nii et ma arvan, parim nagu soovitus igale inimesele on see, et leia kogudus, kus sa tahad kaasas olla, kus sa saad oma vaimuandidega kaasa teenida ja jää sinna. Nii kauaks, kuni Jumal ütleb, nüüd mine minema, mine sinna. Aga nii kaua, kuni Jumal seda ei ütle, siis tuleks olla kusagil paigal. Et võib-olla see sõnum on nendele, kes käivad edasi-tagasi ühes või kolmandas kohas, et ikka võib külas käia, aga sa lihtsalt ei jää külla elama. Et üldiselt on viisakas minna oma koju, et mitte jääda siis küla peale. Aga see on selline pool naljaga öeldud, aga kogudus on nii nagu kodugi. Leia oma kodu ja olema kodus ja siis ole seal maksimaalselt. Et kodus ka ei ole niimoodi, et kui ema köögis toimetab, et siis keegi ei peaks aitama lauda katta või kodus toimetada või midagi on vaja teha, siis on täitsa normaalne, vähemalt meie kodus ka, et lapsed teenivad kaasa. Mitte niimoodi, et lapsed tulevad, paned jalad laua peale, ütlevad, et ema, kus pikk poiss on. Niimoodi ei tohi, siis ma ütlen selle peale midagi. Aga kogudus on samamoodi nagu pere, et sa ei tule kohale ja ütle, et kus mu jutlus on ja see, milline jutlus see veel olema peab ja kuidas rääkima peab, vaid see on ikkagi nii, et see on pere. See ei tähenda alati seda, et kõigest saame ühtemoodi aru ja kõik on nagu hästi harmooniline. Ikka on seda, kus on arusaamatust ja kus meil on vaja, nagu ütleme siis, andeks paluda ja leppida ja öelda, et kuule, ma eksisin sinu vastu ja anna mulle andeks. Et see on kogudus. Ja selles mõttes on väga keeruline öelda, nagu Ooljuski ütles, et milline see täiuslik kogudus siis on. Kristus on täiuslik, jah. Kogudus, milline see täiuslik on? Kardan, et kui sa käid ükskõik millised kogudused läbi, kus on palju inimesi, vähe inimesi, sa leiad sealt inimesed. Aga on vahe, kvalitatiivne vahe sees küll. Kas see koguduse, ütleme siis, enamus on otsimas Jumala vaimu juhtimist, igatseb Jumalat või ei igatse. Seal on küll vahe sees. Või tuleme kokku, paneme jalad laua peale, ütleme, kus on minu hea jutlus? Lubasite häid jutlusi. Tänase jutluse pealkiri tuli täna hommikul. Ma olen nüüd juba olnud põnevil, sellepärast, et nüüd on küll üks pühapäev vahele jäänud, aga kui Ooljus ütles, et ole hea, jaga, siis ma olen olnud sellepärast põnevil, et ma tahan kuulda pühavaimu häält. Ma tõesti tahan. Ma igatsen kuulata, mida sa pühavaim ütled. Ja siis ma hakkasin ringi käima ja kuulan ja vaatan ja tead, jälle on niimoodi, et on vaikus. Aga ma sellele hirmule ruumi ei andnud, vaid mulle meeldis täna hommikulgi vara ärkasin enne 7 ja siis kuulan ja mõtlen, Jumal, tegelikult hakkab nüüd nagu aeg jõudma. Et eile õhtul olin palves ja otsisin ja mõtlesin, vaatasin, et kuule vaata, ma ei tea, kas sa Jumal tead, mis kell on. Mina küll tean ja vaatan ja see on jälle nagu väikse huumoriga, aga nii kui ma maha istusin ja võtsin oma piibli ja mul oli üks teema, täitsa nagu kuidagi vaatasin, et see hakkab veerema ja tuli selline väga selge jutlus ja pealkirjaga sul on uus nimi. Sul on uus nimi. Ja tekst selle juurde, et kus see kõik alguse saab, on Ilmutuse raamatu 2. peatükk. Ja see on läkitus Pergamoni kogudusele. Ja
see tõlge, ma loen paar tõlget, aga üks tõlge on siis niimoodi. 97. aasta tõlge on nii, et kes võidab sellele, ma annan süüa peidetud mannast ja annan talle valge kivikese ning kivikese peale on kirjutatud uus nimi, mida ei tea keegi muu kui see, kes selle saab. Ingliskeelses tõlkes on see veel päris huvitavalt avatud sellele, kelle süda on avatud, et kuulda, mida vaim ütleb kogudusele. Sellele, kes jääb võidukaks, annan ma osa saada varjatud eluleivast ja lasen sellest küllaga süüa. Ma annan talle särava valge kivikese, mille peale on kirjutatud tema uus nimi, mida teab vaid see, kes selle saab. Amen. Me täna räägime sellest nimest, mida maailm ei tunne, aga taevas teab. Nimest, mis ei ole lihtsalt sõna või uus heli, mis tuleb mu suust välja ja kõlab midagi, vaid see on üks vaimulik ilmutus sinu olemuse kohta, uus ilmutus sinu olemuse kohta. Ja ilmutuse raamatus ütleb, kes võidab. Jeesus ütleb, kes võidab. Mitte see, kes on täiuslik või vaba eksimustest, vaid see, kes jääb kindlaks usus ega loobu Jumalast. Lõpuni välja, ei loobu. Mis iganes siin juhtus, kui siin on lõpp, siis siin ma ei lõpetanud. Ja see tõotus on isiklik tõotus. Seda peab kuulama iga usklik inimene, iga inimene peab sellest kuulda saama. Ja see, kes võidab sellele, kes ei anna alla, see, kes jääb truuks temale, ta annab midagi. Ja Jeesus ütleb, ma annan talle uue nime. Ja mind nii puudutas see sellepärast, et ma olin mitmed päevad mõelnud nimede tähendustele oma peres, oma lastele. Me rääkisime Kärdiga sellest, et tal tuli uuesti oma sõbrannale üles loetada meie vähemalt 3 viimase lapse nimed ja mida need tähendavad. Ja ta vaatas süvendatult veel. Ja siis ta palvetas, küsis, aga Jumal, sa oled andnud nende nimede juurde prohvetliku sõna ka. Ja see ongi see, mida ma täna tahan rääkida. Ma ei taha täna rääkida Einist ega Ooljusest ega Airist, vaid ma tahan rääkida sellest vaimulikust identiteedist, mis saab peegeldada sinu uue nime kaudu. Oled sa mõelnud või kogenud oma vaimus seda, et Jumal valmistab sind millekski, mida sa veel ei näe? Ma ei ole nii kindel, Marianne ütles loomulikult, ma ei ole nii kindel, et see on loomulikult. Sellepärast, et see oleks ta nii intuitiivne, saad aru, ma arvan, et enamus inimesi ei näe midagi. Ei näe seda, milleks Jumal need valmistab. Nad on kinni kusagil. Ja seda on kogeda koguduse sellises vaimulikus liikumises, et me oleme nagu, tere, ma olen Heini. See on väga ilus nimi Heini, aga siit on vaja küsida, aga kus on see uus, kuhu ma liigun, Jumal, kuhu sa tahad, et ma liigun, mida ma ei näe. Paljud lõpetavad siin ka uskumise, sest nad enam ei näe. Aga mis siin on siis? Aga mis sa must tahad? Kui vana ma olen? Kas sa tead, sa küsid minu käest, Elari poja, kas sa tead, kui vana ma olen? Kuhu on mul minna? Ooljus ütleb, näe, detsembri algus taheti ära võtta, mis nüüd? Aga me ei räägi veel igavikust, me räägime sellest elust siin maa peal. Sa hingad, järelikult on sind vaja. Nii lihtne see ongi, kui sind vaja ei ole, on niimoodi. Hinge õhk, nii nagu Ooljus on jaganud, see kõik see moment, kui sa tunned, et sa oled veel siin ja oled siit ära, käib silme eest läbi ja ühel hetkel sa saadki aru, et aga Jumala mõttes on nii, et kui sa elad, on vajalik. Siin ei ole küsimus, sa võid oma peas, sa võid kogeda mõtetust ja küsida, mis ma siin teen. See kõik on sageli selline segaja, mis ei lase sul tegelikult keskenduda sellele, et Jumal tahab anda sul uue nime ja on andnud uue nime.
Ja sellest Kärdiga rääkides meie laste nimed ja rääkides, kelleks Jumal võiks neid kutsuda, see oli tore vestelda ja see oli üks hetk, kus me ka tahtsime oma laste ellu prohvetlikult palvetada. Jumal, siin on poiss, siin on tüdruk, nende elud on juba täis imesid. Jumal, mis saab edaspidi? Meile pannakse nimed külge, lahutatud Elari. Märk küljes, punkt. Sinuga on tehtud. Vangis tehtud. Ja need on väga mõjusad nimed, sellepärast, et neid tuletatakse sulle aeg-ajalt meelde. Tuleb keegi, ütleb, sinu nimi, sina oled see, sina oled see. Ja mul ei ole mingi kahtlust, et see on teemonlik. Mis peaks olema ühe hea ja haritud inimese eesmärk, kes tahaks teist inimest toetada, olla tema vastu hea. No ei olegi. See on teemonlik rünnak alati nende vastu, keda Jumal näeb, et ma tahan sinule anda uue nime, ma olen sulle andnud uue nime, ma olen sulle andnud uue tuleviku, ma tahan hakata juba sinna suunas sinuga koos minema. Ja siis tulevad teemonlikud jõud, kes teevad kõik selleks, et öelda sulle, sa tegelikult ei saavuta. Aga vaata palun ennast, mõtle oma vanusele, vaata seda teist ja kolmandat ja see nimi niimoodi saab nagu süvendatult meie omaks ja me käime ringi selle nimega ja maailm on täis neid kristlasi, õdesid ja vendi, keda me nimetame kadunud poegadeks, sest nimi on kadunud ja nende nimi on jäänud kadunud poegaks, aga ta nimi ei jäänud kadunud pojaks. Ta tuli koju tagasi. Kes on siis poeg, kui ta on kodus, ta enam ei ole kadunud. Nüüd on ta leitud, aga see rõhuasetus jääb inimesele, et ma olen kadunud. Ja ta käib ringi, ma olen kadunud poeg. Taastamine on Jumala nimi. Kuulake, El Rafa, see on taastaja ja ravija. Ta võtab midagi, mis on katki tehtud ja ta teeb uueks. Aga see uus ei ole lõplik, vaid see on uuendatakse päev-päevalt. Aga ikkagi on hetki, kus me tunneme, et Jumal paneb meid ootama ja küpsema. Ja see on viimase hingetõmbeni välja. Sest see meie sisse pandud vaim on midagi nii jumalikku, et ta ei rahune maha, ta ei saa maha rahuneda, öelda, et ma olen siis rahul kõige sellega, mis siin toimub. Ei, ma ei ole. Ma tahan midagi enamat ja see on Jumala pandud asi meie sisse. Ma tahan, et sa tahad rohkemat, sest ma tahan sinule rohkemat. Ma tahan, et sa hakkad ühes uues nimes tegutsema. See on prohvetlik jutlus täna mõnele inimesele, kellele Jumal on juba ammu öelnud, ma tahan, et sa hakkad uue nimega juba tegutsema. Sa küsid muidugi selle peale. Ja mul oli kohe nagu enda sees ka vastus. Sa küsid, aga see nimi, mida Jumal on mulle ka ilmutanud, ma pole isegi, ma ei ole selle vääriline, ma ei saa isegi seda praegu nimetada. Aga Jumal on sind ette valmistanud. Sinu elatud elu ettevalmistus nime jaoks on toimunud kogu su elu. Sina ei näinud seda. Need on 10 näiteid, mida me oleme kuulnud Mariana Ooliuse elust. Kõik sündmused, mis toimusid enne nende päästmisele tulekut. Kas me siis peame neid mõttetuteks, raisatuteks? Ei, meie Jumal on taastaja Jumal ja kui saatan arvas, et rikub ära, siis tema teeb kõik heaks neile, kes teda armastavad. Isegi selle perioodi, mida sa ise arvasid, et ma käisin kõike kaduvuse teed. Ja ta võtab sealt need hetked, ta valmistas sind, ta täiendas sind. Vana nimi, vana periood, vana etapp, need on kõik lood sellest osast, mida Jumal täna teeb. Kõik, mitte lõpp, see pole lõpp. Me tõmbame joone alla liiga kiiresti. Ta ehitab selle silla, kus sa olid tänasesse päeva. Seda peavad kuulma eriti ka need inimesed, kes on täna kõige sügavamas raskuses, kes togevad et nad ei ole väärilised, väärtuslikud. Jumal ehitab nendest meestest ja naistest silla sellesse päeva, kus ta saab kogu vaba südamega Jeesuse Kristuse väes, ristisurma väes kuulutada, et ma olen vaba, ma olen võitud. Meil kõigil on nimi, mille all me elame.
ma huvi pärast vaatasin Ooliuse nime, see on nii teistmoodi nimi ja tegelikult mingit väga teaduslikku alust ei olnud. Üks on, et ta tuleb oliivipuust. Nii, teine on see, et ta tuleb ladina keelest erinevatest tüvedest. Me võime kõik sellega tegeleda, sellega mõned inimesed tegelevad kogu elu, et lihtsalt aru saada, mitu tüve ja kust ja mis asja. Haapsalu tuleneb sõnast haavasalu. Suurepärane teada, eks ole. Haavad, mis jooksevad Haapsalusse sisse. Sõna aitüma tuleb aita Jumal. Ja nii edasi, neid sõna on veel. Ja mõne kord ongi Jumal nime andnud sulle, väga teadlikult selle inimese, see nimi. Aga liiga sageli on hoopis see nimi, see, mida me ise oma elus, kas oleme lasknud endale panna või oleme pannud. Juhteenija, isa, läbikukkuja, lihttöötaja, õppejõud. Need on kõik need tegevused, millest saavad meie nimed. Mõne nimi saab olema pastor. Ma olen pastor, see on mu nimi. Aga need nimed määravadki meile palju rohkem nagu ka meie seda, mida me saame, kui me isegi arvame. Me loodame, et Jumala arm kogu aeg tuleb appi, aga me ise nagu liigume teises suunas. Sa ise rõhud oma südames ja peas ühte nime, mis on mu nimi, mis on mu identiteet. Ja siis sa ütled, kui sa Jumal saad, siis aita. Ta aitab. Aga me saame palju rohkem selles elus, mida me usume. Valdavalt saamegi selle, mida me usume. Jumal on lihtsalt loonud, sest ta ütleb, et ma olen usu andnud teile. Mõõtu mööda, kõigil on usk jagatud. Mõtle, kõigil on usk olemas. Ei ole täna inimest, kes ütleb, et mul ei ole usku. Usk on antud. Jumal on andnud igasse inimese usu. Sa kas usud Jeesust või ei usu, vahet pole. Usk on antud. Usud kas või hommikusöögi helvestesse. Aga usk on sul olemas. Nüüd on küsimus see, mis sa usuga teed. Ja nüüd see nimi määrab suures osas, kui su nimi ei toeta usu kasvu, sa ei saa kasutada seda usku, mida Jumal on sul andnud, siis see usk on esiteks ilma tegudeta ja teiseks on ta surnud. Ja mis kasu siis sellest usust on? Ta töötab su vastu. Jumala antud usk hakkab sinu vastu tööle. Kuidas see saab nii olla? See ongi, ma võin öelda, et see on nii kummaline, aga see on vaba tahte, ütleme siis väljendus. Jumal on andnud vaba tahte ka kaasnes usk. Usk tähendab, et võid uskuda, mida tahad, keda tahad, kuidas tahad. Ja kui sa valid seda, siis sa võid seda kasutada, et taastada enda suhe Jumalaga ja kogeda rõõmu, rahu, heatahtlikkust, pikka meelt või vastupidi, küünilisust. Mis siin elus? Jumal ei nimeta sind selle järgi, mida sa teed, vaid selle järgi, kelleks sa saad tema käes. Kas sa oled selle mõelnud? See ongi täpselt see, millest ma alguses rääkisin. Kelleks sa saad tema käes? Sa oled mõelnud, et huvitav, mis on see asi, mis on veel juhtumas, mida ma ei ole näinud, ma ei tea. See ongi see, et ta prohvetlikult lubab kuulutada su ellu selle, mida sa veel näinud ei ole, et ta saaks teha sinust selle, mis ta tahab, mida tema tahab. Temal on tahe, sul on tahe. Kui sa allutad oma tahte talle, siis realiseerib tema tahe. Abrami nimi tähendas ülendatud isa. Ilus nimi, ülendatud isa. Kuid veel liiga kitsas selle tõotuse jaoks, mida Jumal tema kaudu tahtis teha. Veel liiga kitsas. Kuid mida Jumal tegi? Jumal andis talle uue nime ja lisas oma nime tähed tema nimesse. Abraham ja temast sai rahvaste isa. See on liidu märk Jumalaga. Jumal ehitab sinu kaudu liitu nende jaoks, keda on vaja päästa, kellel on vaja kuulutada ustavust, Jumala ustavust, armastust. Armastust, kallid, armastuse kaudu tuntakse teid. Meid tuntakse armastuse kaudu. See on liidu märk.
kes võidab, sellele ma annan süüa peidetud mannast ja annan talle valge kivikese ning kivikese peale on kirjutatud uus nimi, mida ei tea keegi muu peale selle, kes selle saab. Millest Jeesus räägib? Pergamoni kogudusele on see, linnale, kus oli väga palju, ütleme, tehti palju kompromisse. Ja Jeesus lubab siin ustavatele 3 asja. Ta lubab, et keegi hakkab sööma peidetud mannat, ta saab mingi valge kivikese ja uue nime. Ja muideks need on tunnistus sellest, et need on täpselt need asjad, mida Jumal teeb iga uskliku elus. Manna oli Jumala pakutud toit kõrbes. Ja see oli igapäevane ime. Saad aru, et lähed välja, toit on olemas. Halleluja. See ei tulnud inimese töö ja pingutuse kaudu, vaid see oli otse taevast. Midagi tuli otse taevast. See on midagi, mida enamus inimesi justkui tänapäeval ei koge, nad nimetavad seda õnneks. Aga uskliku ellu on kuulutatud ühte uut, et kui sa oled ustav, siis sa koged midagi, mis tuleb otse taevast sul lauale, ilma et sa oleks pidanud pingutama. Ja see on Jumala viis öelda, mina hoolitsen sinu eest. Isegi siis, kui sul pole midagi käes, sul ei ole midagi pakkuda. Aga ilmutuse raamatus räägib Jeesus peidetud mannast. Mitte lihtsalt toidust, vaid, ja nüüd, mis mind kõnetas, on see on selline salajasest varustamisest, sellisest, ma varustan sind. Kui keegi ei näe, ma hakkan sind varustama. See ei ole selline toit, mida antakse avalikult kõigile. Lähed välja, kõigile korraga tuleb, vaid see on midagi nagu, ma olen neid pilte kaasast näinud, kui need abiautod sõidavad, kõik jooksevad nendele peale, hakkavad tirima laiali. See on kaos, see on barbar, selles ei ole mitte midagi tsiviliseeritus, see on kõige õudsam viis. Mitte keegi ei seisa järjekorras, keegi ei oota, mitte mingit viisakust. Seal saavad inimesed surma ainult toidu jagamise ajal. Aga see ei ole selline avalik, et auto sõitis minge nüüd, vaid see on midagi salajas. Ja see on peidetud manna on Kristuse elu meie sees. See on see varjatud pool, mida maailm ei näe, aga mis on meie sisse pandud, igaühe sisse pandud. Juudid uskusid seda, et messia ajal või messia tuleku ajal ilmub taas see manna, mis pandi kõrvale. Märk sellest, et Jumal hoolitseb oma rahva ees. Aga see on täitunud Jeesuses Kristuses, sest ta ütleb, mina olen, mis? Kes? Leib. Ma olen elu leib. Kes minu juurde tuleb, see ei nälgi iialgi. See on vaimne toit, mis ei tule avalikult kusagilt mujalt, seda ei saa kaubikute pealt, vaid see sünnib salajases palvekambris. Sest kui sa tahad elada, siis see elu ei tule sulle tegutsemise peale. Sa pead õppima seda sööma siis, kui teised ei näe. See ei tule palvekoosolekute kaudu, see ei tule lootusaeg kaudu, see ei tule kusagilt konverentside kolmapäeva õhtuste kaudu, see tuleb puhtalt sinu palvekambri kaudu sulle su ellu. See on see manna, mida ta tahab sulle anda. See on see, miks me tuleme kokku ja kogeme nälga, sest meil ei olnud palvekambriks aega. Elari, aga millal ma palvetan, ma käin hommikust õhtuni tööle, õhtust hommikutööl, mul ei ole aega. See palvekamber on kogu vastus sellele mannale. See on tema poolt varustatud toit sulle salajas, täpselt nii palju, kui sa vajad iga päevaks. See on vaimulik toit, ilmutus, Jeesuse Kristuse isiklik lubadus sulle. Ma ei ütle, ärge saage valesti aru. Kokku tulemine on väga oluline. Koos tähistamine, Jeesuse nime kõrgeks tõstmine on väga oluline. Kui sa tuled täis toitu, ma räägin kogudusest täna, siis sul on midagi, mis hakkab üle voolama. Sest see on palvekambris laetud.
Õde, sa ütlesid eelmine kolmapäev, et sa kuulasid neid muusikapalasid, mida ma olin laulnud ja kui sa ütlesid selle välja, siis ma mõtlesin, et huvitav, kellest ta räägib. Mõtlesin, et selge, et ma olen ju laulnud ja võib-olla tõesti kuskil internetis on mõned laulud. Aga siis tuli välja, et tõesti ühest kontserdist Toomkirikus on 3 laulu on seal SoundCloudis üleval ja need kõlavad Jumalale auks. No midagi, mida on salajas tehtud, vaikselt pandud üles, et tuua au Jumala nimele. Peidetud manna tähendab, et Jumal on sulle varjatud või mingit toitu nende jaoks, kes on temaga osaduses. Ma mõtlen, et kas sa tead, millest ma räägin? See on ilmutus, see ei tule avalikult. See võib siit täna sind inspireerida, aga see tuleb siis, kui sa lähed koju, sa paned kõik kinni, sa oled vaikuses oma palvekambris. Seal ei ole meest, naist, kedagi su kõrval, sa oled täitsa üksi. Koos Jumalaga, tema nimel, kõik. Isegi ülistusmuusika ei käi. Ei, mitte midagi ei käi. Ainult see aparaat siin üleval karjub vastu. Supp keeb üle. Mees tuleb koju, naine tuleb koju, oi, kas arvad, said makstud? See aparaat tahab konstantselt midagi ütelda sulle. Aga kui sa Jumala abiga saad vait jääda ja mina saan vait jääda, olen seda kogenud ja mul on oma rutiin selles osas, siis ma tunnen, kuidas mu vaim tunneb seda, et Jumala vaimu ligiol on nüüd kohal. Ja see on see koht, kus rõõm tekib ja seda ei saa ära võtta. Ja siis tuleb tarkus, mis ei tule raamatust, sest see tuleb tema laua osadusest hoopis. See ei tule õpitus, sellepärast on narr mõelda, et vaimulik tarkus tuleb õpitust. Ta tuleb laua osadusest. Puudutab see täna kedagi. Ja see ongi meie uue nime eesmärk. Sinu sisemine toit on muutunud, sa sööd teistmoodi. Ta saab hakata toitma sind selle jaoks, mille jaoks ta on sind loonud. See sama asi, mida sa just ütlesid. Ma mõtlen, et huvitav, mis on Jumal tegemas mu elus? Mis on see uus etapp? Kuhu ta mind juhib? See ongi, sinu sisemine toit on muutunud. Me ei ela enam absoluutselt välisest heakskiidust, vaid sellest, mis voolab selles varjatud või selles peidu kohas, salapaigas minu Jumalaga, minu Jeesusega. Ja siis sa ei ela mitte leivast, vaid igast sõnast, mis lähtub Jumala suust. Amen. See on see manna. Siis on kivike. Antiikajal anti võitjatele valge kivike. Ja see polnud mingi lihtsalt mälestusmärk, vaid see oli tunnistus. Sa oled võitnud. Aga Jeesus toobki selle võrdpildi Pergamoni kogudusele siin, ütleb, et sa oled õigeks mõistetud, sa oled kutsutud, sul on ligipääs. Kohtusaalis tähendas valge kivike süüst puudumist või et sa oled valge, sa oled puhas. Ja must kivi tähendas, et sa oled süüdi. Seal kasutati väga lihtsalt musta ja valget kivi. Võistlustel võidutunnustust ja pidusöökidele anti ka valge kivi. Kutset lauda, mida kõik ei saanud. Ehk siis, kui sul oli valge kivi, oli sul kutselauda. Kui sul valge kivi ei olnud, siis sul ei olnud kutset lauda. Ja Jeesus ütleb, kes võidab, see saab valge kivi. See on nii rikkalik tekst, ma ei tea, kas te näete, see on nagu sügav tekst, mida Jeesus kasutab. Ma annan sulle tunnistuse, ta ütleb, ma annan sulle tunnistuse, et sa oled minu oma. Ma annan sulle ligipääsu minu lauale, kuhu süü ei ulatu ja hukkamõist ei saa tulla. Valge kivike. Jumala poolt antud tunnistus sulle, et taevas on sinu poolt.
see on märk sellest, et kristlane ei tegele iseenda tõestamisega. Religioosne vaim nõuab iseenda tõestamist ilma Jumala vaimuta. Ilma Jumala vaimuta. Tõestus on olemas, tarkus on olemas, aga vaimu pole. Mõelge korraks selle peale, mis see kombo siis on, mis toit see on? Kõik on justkui olemas, aga vaimu pole. Aga kui Jumal on andnud sulle oma valge kivikese, siis mis ta on teinud esmalt? Ta on eemaldanud süü, ta on andnud sulle ligipääsu kohtadesse, kuhu teised ei saa minna. See on heakskiit, see ei ole ese. Tulge, laud on valmis, laud on kaetud, tulge. Hakkame sööma, oleme osaduses, kuulutame nii julgelt, kui suudame. Ja siis, kui on kutse kõigile öeldud, tulge, siis on muideks kõik ei tule. Sest nad ei ole valmis, nende riided ei ole valmis, neil on asja ajamisi, mul on vaja, nagu Jeesusega, seal üks ütles, mul on vaja matta see ja mul on vaja seda teha. Ja teist ütles, kallid lapsed, te vist ei saa aru, toit on valmis, kõik on tehtud, kõik on kaetud. Sa ei pea midagi, sa saad lihtsalt tulla. Paulus ütleb, et nüüd ei ole enam mitte mingit hukkamõistu neile, kes on Jeesuses Kristuses. Vaadake, üks on selge, see maailm mäletab meie minevikku ja päris hästi. Ta võib selle ette lugeda kas 50 aastat hiljem sulle. Dokumenteeritult ja piltidega. Võib-olla tänapäeval isegi videoga. Aga Jumal mäletab su lunastust. See on kõige suurem erinevus. Kui inimesed näevad musta, siis Jumal annab sulle valge. Kui süü kisub mind alla, Elari, vaata, mis sa oled teinud, milline sa olnud, siis issand Jeesus on ulatanud mulle isiklikult valge kivikese, ütleb, sa oled minu oma. Ja see ei ole lihtsalt, mida ma veel, et see ei ole lihtsalt puhtuse sümbol, palun saame aru, see on kutse osadusse. See tähendab, et sa ei seisa enam ukse taga, sa ei koputa enam, vaid sa nüüd oled juba lauas. Kallis kogudus, me oleme juba kutsutud sisse, enam ei ole ukse taga koputamas. Jeesus lase sisse, Jeesus lahenda ära see, Jeesus aita, ema, isa, aita, mölla, tee seda värk. Jeesus ütles, sa oled juba lauas minuga. Sa ei pea enam häbivärvi kandma, sa saad nüüd valget kanda. Need on tõotused, selle uue nime tõotused Jeesuse Kristuse kaudu, otse sulle ja mulle. Kutse talle püha söömaajale. Ennem kui me usule tulime, siis oli selline lugu, et me pidime ennast nagu tõestama kõigile ja kogu aeg. No, et me oleme piisavalt ägedad, et me ikkagi nagu oskame siin maailmas läbi lüüa. Oleme tippaarmanid, oleme modellid, filmiloojad, oleme ettevõtjad, oleme, edukad oleme. Sest ega selles maailmas, ütleme, on see mõõdupuu suhteliselt paigas. Kui sa tahad selles maailmas läbi lüüa, siis käi head ülikoolid läbi ja ongi mõõdupuu. Need ei ole ükski halb asi, aga nad on lihtsalt mõõdupuud. Asja eesmärk ongi oma ette olla kuulus. Kõik. Aga kui me saime Jeesuse omaks, siis see lõppes. Ja ma hakkasin mõtlema endas ikkagi, aga kui palju meist ikkagi püüab tõestada kellegile midagi. Kas või Jumalale, et me ikkagi, sest ma mõtlesin, et saatan sai uuesti kätte ja hakkas trikitama. Ja läbi selle, et kas sa kirikus käid, kas sa seda teed, palveid loed ja nii edasi, siis sealt tekkis mingisugune harjumus, traditsioon. Ja traditsioonil pole jälle midagi viga, kui need ei ole eesmärgid omaette. Eesmärk omaette oli tulla tagasi osadusse Jeesusega. See oli mõte. Mitte alustada kogudust, kus sa saad iga pühapäev aega veeta. See polnud eesmärk omaette. Hoonete ehitamine pole eesmärk omaette. Palvete lugemine pole eesmärk omaette. Eesmärk oli taastada suhe Jumalaga. See on eesmärk.
Kui Jeesus ütleb, et ma annan talle kivikese peale kirjutatud uue nime, siis ta ei räägi lihtsalt uuest sõnast, vaid uuest olemusest. Uus olemus on, uus olemus, midagi uut. See tähendab palju enamat kui nime. Ja ma tahan lihtsalt mõned asjad öelda, see tähendab identiteeti, meil on uus identiteet ja Jumal on jätkuvalt sinuga tööd tegemas, et su identiteeti uuendada. Meil on autoriteet Jeesuse nimel. Ükskõik, mis sa väidad või teemonid on öelnud, et sul pole, sa oled nõrk, sa ei saa. Jeesuse nimel peavad kõik kaduma, kõik alluma ja alluvadki selle nimele. See tähendab ikkagi ka uut olemust. See ei ole hüüdnimi. Sa ei saa lihtsalt hüüdnime, et kuule usklik. Mind hüüti koolis usklikuks. Kogu aeg, usklik tuleb. Kirikurott tuleb. Vaata, kirikurott tuleb, jälle tuleb, tead. Mingi hetk niimoodi enam ei hüütud, aga Jumal ei anna enne uut nime, kui vana on täitnud oma töö, kui su vana nimi on lõpetatud, töö on tehtud. Ja see vana nimi, mida me kanname, see olemus, see peab lõppema, sellel on etapid. Iga inimese elus on etapid, küpsusetapid. Sa ei saa jääda selleks samaks poisiks ja tüdrukuks, kes sa olid 20-aastaselt. Vaid sa pead uue identiteediga kaasa tulema. Jumal valmistab sulle teed, uut teed. Ma räägin kõigist praegu. See ei ole raisatud aeg, mis siiani on olnud. Ära saa valesti aru, vaid see on vundament sellele, mis nüüd saab olema. Võtame mõned näited hästi kiiresti. Abraham. Nimi, mis laienes koos tõotusega. Abraham tähendas ülendatud isa, väärikas nimi, nagu öeldud, liiga väike selle jaoks, mida Jumal tahtis teha. Ja Jumal muutis tema nime Abrahamiks, rahvaste isaks. Kui Jumal paneb oma nime tähed sinu nimesse, oma vaimu sinu nimesse, sinu identiteeti sisse, siis sa ei ole enam piiratud selle maailma piiridest. Sa ei ole. See on märk sellest, et ta on saanud sinu nime allikaks. See teostus, millega sina selles maailmas teostad Jumala tahtmist, tuleb otse taevast. Sa ei kanna enam nime, mille lihtsalt andis inimene, vaid selle, mida Jumal hingas sinusse. Ja muideks Abrahami nimi muutus pärast katseid, eksimusi ja ootamist. Siimon. Nii meeles see, kuidas Jeesus vaatab. Siimon. Su nimi on Peetrus. Nimi Siimon tähendas kuulaja. Peetrus on kalju. Ja Jeesus andis talle Peetruse nime esimesel kohtumisel. Sina oled Siimon Joona poeg, sind hüütakse Peetruseks, see tähendab kalju. Kuid Peetrus ei olnud veel kalju. Ta oli impulsiivne, ebastabiilne, täis tuld ja langusi. Ja sina ütled ta nimeks kalju. Jeesus nimetas teda selle pärast, et see oli prohvetlik tõotus sulle, mitte hetkeseisund. Ma ei ütle, kui inimene vaatab sinu peale, siis ta ütleb sulle midagi hetkelist. Oi, sul läheb kõik hästi, ära muretse, sinust saab asja. Jeesus vaatab sulle öelda, sina mu tütar, sina lähed kuulutad Aafrikas, sina teed seda, sinust saab see. Enamus meist, kui Jumal räägib, mõtleme, et sa oled hulluks läinud. See on liiga palju. Mul tuleb meelde Chris Wallotoni üks võib-olla kõige, kes on Peeteli pastoritest. Ja tema üks selline lugu oli sellest, kuidas jutlustas ära ja siis vaatab sinna taha ritta. Seal on üks mees nagu teistest eristuvalt pikem. Ja vaatab ta poole ja tuleb, ütleb, et sina, noormees, sinust saab ülistusjuht ja sina kiidad Jumalat nii nagu mitte keegi teine. Ja saad aru, ainus mõte selle kõrval oleva sõbral, kes vaatasid, et kuule see mees paneb täiesti pada, see praegu narko uimas mul siin kõrval. Ta ei saa isegi muhvigi aru, kus ta on. Läks mingi aeg mööda, ma täpselt ei mäleta kui kaua. Ta tuli Krissi juurde ja ütles, et ma olen see mees ja ma olen täna ülistamas Jumalat. Ma sain uue nime.
Peetrus sai selle nime, mis ta sai oma väe pärast paljusid ebaõnnestumisi. Kui ta ütles, et ta ei tea, kes Jeesus on ja ma oleks inimlikult mõelnud samamoodi ette, et kuule Jeesus, oot, kui ma tean ette, et see mees seal ütleb, et ta ei tunne sind, siis kuidas sa saad ta nimeks Peetrus panna? Nimi, mida teab ainult see, kes selle saab. See on nimi, mida maailm ei tea, see on nimi, mida meie ei mõista. Meil ei ole nägemist üksteise suhtes alati. Oi, Julius, sina nii, Mariana nii, Airi nii. See on taevane identiteet, see on taevane identiteet, mis juba maa peal antakse neile, kes võidavad. See nimi on kirjutatud kivile, ei ole kirjutatud kivile, vaid südamesse. See on südamesse kirjutatud, Jumal annab sulle uue nime, ta kirjutab selle sinu vaimule, mitte su passi. See on tõotus, see on lubadus, nii on. Ja ainult need, kes on olnud tema tule all, oskavad seda nime kanda. Ainult need, kes on olnud tema tule all, oskavad seda kanda. Vaadake, uus nimi tähendab seda, et vana periood on läbi. Ja ma mõtlen seda, et kas täna siin ka, kes mind kuulavad, mõnel on täna realiseerimishetk või mõistmishetk, et su vana on nüüd läbi. Ma ei tea, see oli mulle antud, et ma pean seda ütlema. Sa pead täna mõistma, et nüüd on vana läbi. Sest liiga palju naaseme selle vana nime juurde ja räägime sellest, aga Jumal ütles, ma nii selgelt näitasin sulle, et nüüd on uus etapp, nüüd on uus nimi. Uus identiteet hakkas selles kõndima. On äratus kellegile. Sa oled saanud valge kivi, sa oled saanud õigeks mõistmise ja ligipääsu. Ja nüüd on Jumal kirjutanud oma nimi, mis kannab eesmärki, sõnumit ja väge. Eesmärki, sõnumit ja väge. Mitte ainult eesmärki ja sõnumit. Mõelge korraks. Lähme tänavatele, räägime Jeesusest. Eesmärk, väga hea, minge kõike maailma ja kuulutage, lähed tänavale, väga hea. Sõnum on selge. Kus vägi on? Ma tean, kus vägi on. Vägi on salakohas. Seal palvekambris, see ei sinna. Ei tulnud kaasa, miks siis pole aega seal käia. See pole süüdistus, see on fakt. Sest ainult salakohas meie selles palvekambris saab püha vaim meid täita oma vaimuga. Ja kristlased, ärge minge tänavatele ilma Jumala vaimuta, ärge minge kuskile ilma Jumala vaimuta, mitte kuskile. Vaata, et sul oleks kogutud õli. Sest see õli on see, mis maksab. Sõnum ja, eesmärk ja, aga vägi. Ja see on see. Jumal kasutab ja valmistab täna ette sind. Ja ma ei tahaks, et me tõmbame joone alla liiga vara. Eelia ei tõmmanud kriipsu peale oma nimele, ta andis mantli üle. Ja tema mantlis oli nagu vaim, nimi ja vägi, mis pidi minema edasi Eeliasse. Ja Eelia ei hakanud jälle nullist pihta. Elisa ei hakanud nullist pihta, aitäh. Vaid ta jätkas seda pärandit. Ja võt see on see sama, vaata, kui sa täna oled Jumalalt saanud mingisuguse puudutuse ja sa oled elus kogenud, kuidas ta sind kasutab ja on andnud sulle nime. Sa oled prohvet, sa oled ülistaja, siis ela seda täiega välja. Sest sul on midagi siis edasi anda. See ongi nii tähtis, ühel hetkel tuleb kõigil midagi edasi anda. Mis sa annad edasi? Mis on see mantel? Kas sinu vana nimi, kas sinu nimi, see kannab seda pärandit? Ma mõtlesin oma vanaisa peale, ma mõtlesin Priidik Prooso peale, ma mõtlesin Edgar Kaldveri peale, ma mõtlesin Richard Tamme peale, need, kes on mu vanaisad ja on pastorid. Mina kannan nende pärandit. Ma kannan Kristuse pärandit, aga nad on olnud ustavad Kristuse pärandi kandjad. Mul on täna uus DNA.
oi Elari, näita, arstid tahaks vaadata mind läbi. Kui Jumal tahab, et me kanname pärandit edasi, siis ta tahab ka, et me kannaks ka suuremat vastutust. Võib-olla ongi aeg täna küsida. Võib-olla on aeg täna küsida, Jumal, milline on nimi, millega sa oled mind kutsunud? Mis on see nimi, millega sa oled mind kutsunud? Ja ma tõsiselt palun täna, et Püha Vaim annaks sulle selle nime. See ei ole seotud sinu minevikuga. See ei ole üldse see, mida sa oled kogenud, vaid see on seotud su tulevikuga. See ei ole su roll, vaid see on su kutsumus, väga selge kutsumus. Ilma Jumala vaimuta ei jõua ükski nimi lõpuni. Ükski nimi ei täida oma eesmärki, kui Jumala vaim ei väesta teda. Ükskõik kui suur, kui võimas see eesmärk on või sõnum on, ainult Püha Vaim annab selle sõnumile väe. Amen. Kui kogudus hakkab elama oma tõelise nime järgi, Kristuse kogudus, siis taevas ja maa hakkavad reageerima sellele. See mind nii puudutas, kui kogudus elab välja Jumala tõelist identiteeti, kallid, siis hakkab maa reageerima sellele. Ma kohe lõpetan. Vaadake, kui me hakkame elama oma uue nime järgi, pane tähele, mis siis muutub. Esimene on see, et meie töö muutub teenimiseks, mitte võitlemiseks ega võistlemiseks. Siis puudub võitlemine ja võistlemine. Teiseks, meie kodud muutuvad altariteks, mitte areenideks. Väga paljud kodud on areenid, võitlusareenid, minu tahe, sinu tahe, meie tahe. Need muutuvad altariteks Jumalale. See on nii tähtis. Ja meie sõnad kannavad väge, mitte tühjust. Vaata, mida ma täna palun siin teie ees olles ka, on see, et see uus nimi, mille Püha Vaim, mida Jumal meile ilmutab, on see, et see tooks uue reaalsusega kaasa. Juba siin maa peal. Sinu elus, minu elus. Ja kui kogu rahvas elab oma nime järgi, saab sellest ilmutus maailmale. Kogu maailm näeb seda, et me elame oma nime järgi, mitte meie sõnade järgi, kallid, mitte sõnade järgi. Odav. Ilma Jumala vaimuta odav. Aga Jumala vaimuga koos muutev. Tõestatud. Amen. Tõuseme palvele. Jumal, sa küsid täna, et me küsime Jumal sinu käest täna, milline on nimi, millega sa oled mind kutsunud. Seda küsib täna keegi, kes on võib-olla alles teismeeas, aga võib-olla keegi, kes on juba vanas eas. Siin maa peal tahaks elupäevi hakata nagu kokku tõmbama. Aga Jumal, sina küsid ja me küsime sinu käest täna, milline on nimi, millega sa oled mind kutsunud. Jumal, lihtsalt tänan sind südamest, et sa ei nimeta meid mineviku järgi. Sina ei nimeta meid meie eksimuste järgi, ka selle järgi, kust me tuleme, vaid sa nimetad meid oma tõotuse järgi. Aitäh, et sa ei ole võtnud mu vana nime, vaid sa oled lisanud sellele oma nime, minu nimesse ja öelnud, et ma olen teinud sind uueks. Ma olen teinud sind vastuvõetavaks iseendale. Vaatamata sellele, Jumal, kuidas mina olen käitunud, oled sa kutsunud mind oma poja Jeesuse Kristuse kaudu, usu läbi ja öelnud, sa oled päästetud. Nüüd on sul rahu Jumalaga, Elari, hakka elama, hakka võitma. Ole võitja siin maa peal. Jumal, täida meid oma vaimuga, et me võiksime olla väärilised viima seda sõnumit sellesse maailma. Täidetud Püha Vaimuga kristlased. Peast jalani, kogu vaim täidetud.
Jumal, ma palun, et kogu kristlaskond just esmajärjekorras koguneks oma palvekambrites. Issand, anna kuidagi erilist vaimu, mitte ainult kokku tulla, aga koguneda järgmise nädala jooksul, kui me ka lootuse ajal kohtume. Kõik päevad, igaüks pühendub, keskendub oma palvekambrile. Ja issand, kui me tunneme ennast väikestena, tuleta meile Jeesus meelde, et vägi sünnib alandlikkusest. Jeesus, sina oled saanud ütelda, sa oled saanud teha, mida iganes, aga sa otsustasid alanduse kaudu murda, surmaväe, kurjuse jõu. Nagu tal, kes viidi tapmisele. Issand, ma palun, et selline südamehoiak oleks meie identiteedis. Mitte võidelda selles maailmas. See maailm kaevab endale ise auku. Aga aita meil mitte kaasa aidata selle augu kaevamisele, vaid issand päästa hingi kuningriiki. Kuulutada headust ja valguse sõnumit Jeesuses Kristuses, kes on ustav. Tema ei ole nagu meie isad või meie ise, vaid tema on ustav, ta on kohal, ta on täna siin, ta ütleb, mina aitan sind, ma toetan sind, mis sul vaja on. Sa oled ju minu laps ja pärija. Pärija, kellel on kõik, mis ongi isal. Ja Jumal, kui sa annad meile mantli, anna ka vaim, mis sellega kaasas käib. Et meil oleks selge sõnum, selge eesmärk igal ühel. Ja et sinu vägi oleks meiega. Ükskõik kuhu me läheme, Jumal, sinu vaimuvägi. Sinu vaimuvägi. Sinu ligiolu. Me lõpetame siinkohal ülekande.